Meie selle nädala saatekülaline on tuntud tõsielustaar Neiu, kes otsib endiselt meest. Anna. Tere Anna, tore sinuga tuttavaks saama. Tere ka väga hea. Väga tore, et said meie saatesse tulla, et oled sa esimest korda ringrajal? Ei ole, ma millalgi sõitsin mingi 6 aastat tagasi, proovisin Saksamaal sõita, aga iga päev ikka ei sõida. Sulle vist hästi meeldib see selline kiiresti sõitmine? See on minu oma jah, ja kahjuks, et meil ei ole mingi autobannid suured, kus saab sõita nii palju sa tahad ja see on minu oma ja kui oleks selline töö, et saaks päris palju vaba aega, siis ma võiksin vabalt nagu sellega tegeleda. Ja... Aga nüüd meil on oma ringrad olemas, kus saab käia sõitmas. No vot kohe proovime ja ma juba olen nõus sinna minna. Ja kuidas... Jutut jätame ja kiiresti jooksen. Sul on ka treener olemas, nii et te saate trenni teha. Ja ma nägin seal üks poissik. Ja. Kui tohib küsida, mis autoga sa ise sõidad? BMW. Ikka BMW-ga. Mille muuga siis? Ja kõige esimene oli üldse uskumatu auto, oli Opel Astra, selline punane 2 ukse, 2 uksene. Ja punane ja sellised suured sellised augud oli keres, et nagu selline roosted täis. Siis sõitsin BMW-ga, ümber ehitasin ja vahetasin motoori. Ja mootor vahetasin, kõik tegin chip, tuningud panin ja edasi. Siis ma vahetasin seda vastu Mersuga sõitsin mingi 3 aastat, siis müüsin ära ja ostsin endale BMW, sõidan BMW-ga. Mis sinu jaoks nagu auto puhul nagu see kõige olulisem on, et oleks hästi mugav, oleks ta ilus või oleks ta seal kiire või... No kiire ikka peab olema. Kiire peab olema. Ma ei saa neid 1,6 liitrine mootor, ma ei... Ei, need on väiksemad veel. Ja seda ma ei saa, ma ei oska sellega sõida, ikka kiirus peab olema. Kas see Anna otsib meest, et see on saade on läbi edukalt? Nagu leidsid siis mehe? Välja teed. Lasta, et hea, et mikrid praegu ei tööta. Meil on siin ka tegelikult palju selliseid vabu meesterahvaid tegelikult. Kus? Näita mulle. Ma pärast näitan sulle. Tutvuva mind. Vabalt tahan tutvuda normaalse ühtega, ühe mehega. Lähme sõidame. Jaa, sõidame ikka. Pärast mehest rääkima. No aga siis parem jalg sirgu ja tuld. Jaa. Edu, tšau. Istume ja sõidame. Sõidame, vaatame, mis saab. Näitame, kuidas naised sõidavad ja naised roolis ei ole kogu aeg ainult blondikud ja kusjuures olen värvitud. Ma ei ole täis blond. Super. Anna, kiired ringid tehtud, just tulid ringrajalt. Kuidas läks? Sõitis mööda väike auto. Ma kuulsin sellest, et sul sõitis väike auto mööda. Ja sõitis ja... Siis tähendab, see väike auto oli vormel?
ja vormiauto, jah. Ja ma mõtlesin, et... Üks väike mees oli väikse autoga sõitis mööda. Mis arvad, Anna, kuidas sul läks, kas sa tegid Taukarille ära ja Kertule? Ma ei tea, ma väga ei usu, et mina olen esimene. Martin, räägi siis, kuidas Anna siis sõitis. Kuidas Anna oli õpilasena? Ta alguses üritas rooli hoida sellise niimoodi. Lasi tooli niimoodi taha ja niimoodi sõitis. Ma ka räägisin kaameraga. Aga selle me saime tal paika ja ma usun, et kokkuvõttes võis täitsa tubli ringi aeg tulla. Mis arvad, kas sa tegid Taukarille ära Kertule? Kusjuures ma ei tea, vaatame, aga kui kogemust nagu ei ole, siis ikka proovid esimene kord, siis nagu ei ole tähtis, kes võidab, aga tähtis oli see, et ma sain kogemus ja tahan edasi sõita ja proovida. Ja... Parim aeg on hetkel siis Taukaril 1.39,5, Kertul 1.43. Sinu aeg on 1.40. 7,4. Vahe ei ole suur, kus juures... Aga tubli ju kolmas koht ju. Kus see 4 sekundit nüüd jäi siis? No vot, just 4 sekundit. Ma tean, operaatorid on süüdi ju. No vot, järgmine kord ma ei räägi kaameraga üldse. Aga ilusad suve sulle. Aitäh tulemast. Näeme. Tšau. Aitäh. Tule tšeki TV6 veebi ja ennusta, kes staaridest sõidab kõige parema aja. Ja iga nädal loosime parimate ennustajate vahel 3 ringi siin samas rajal selle sama autoga. Või kui tahad ise kätt proovida või oma nime kirja saada TV6 Wall of Fame'ile, siis tule teisipäeval või kolmapäeval TV6 rajaahtutele.